iha proposta lei prátika arte marsiais, define inkompativel ba funsionáriu públiku, membru polísia, inklui membru F-FDTL sira. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres nu'udar proponente ba proposta lei prátika arte marsiais, informa ba jornalista sira, kinta-feira ne'e, hafoin halo audiénsia ho Komisaun G iha Parlamentu Nasionál. Iha proposta lei ne'e, sita mós definisaun klaru kona-ba inkompatibilidade ba ajente Estadu, hanesan funsionáriu públiku, PNTL, Forsa Defeza, inklui ofisiais justisa no majistradu sira. Tanba sira halo funsaun importante iha instituisaun Estadu nian, atu serví ho neutralidade, imparsiál, no justisa independente. Iha situasaun ne'ebé maka iha problema iha ita-nia rain, liuliu ligasaun ho arte marsiais. Entaun, ita mós iha hanoin ida katak ita la'ós atu bandu de'it, atu suspende beibeik arte marsiais, maibé ita mós presiza regulariza sira para sira mós bele hola parte dezenvolvimentu nasionál. Sira juventude, sira timoroan. Entaun, ita mós tenke loke espasu ba sira atu bele mobiliza mós sira para atu envolve an iha prosesu de konstrusaun de Estadu, konstrusaun de nasaun. Tanba ne'e maka ami hola inisiativa, ami propoin proposta de lei ne'e mai Konsellu Ministru aprova i agora iha Parlamentu para atu regulariza kona-ba buat tolu. Primeiru, haree di'ak kona-ba saida mak arte marsiais, define di'ak, sira-nia papél, define di'ak, ita haree kona-ba kestoens de legalidade, kestoens de hotu. I segundu, ita ko'alia liu mós kona-ba regularizasaun kona-ba arte marsiais ne'e. Sira halo saida hanesan arte marsiais ne'e, sira presiza preenxe rekizitus balu para bele sai organizasaun ida arte marsiais, para atu bele eziste iha Timor, atu bele hala'o sira-nia atividade loroloron nian, ne'ebé maka iha responsabilidade ba Estadu. I terseiru maka, oinsá sira bele, bainhira sira regulariza mós sira katak bainhira sira la kumpre regras ne'ebé maka iha, maka sira mós sei hetan medidas balu, medidas sansatórias balu, ne'ebé maka Estadu sei fó ba sira, para atu nune'e sira kontinua nafatin la atua regras ne'ebé maka iha. Ne'e, iha inisiativa ne'e, quer dizer, konteúdu ne'ebé proposta de lei ne'ebé maka tau ne'e. Agora, pergunta mak ne'e, tanba saida mak tenke hamosu lei ne'e? Ita haree kondisoens reál ita-nia rain. Ita iha problemas barak. Ita la'ós tun, maibé iha situasaun reál ne'ebé mak iha. Ami sira durante tinan balu, kuandu ita halo kriminalizasaun, kran, kriminalizasaun hamutuk ho PNTL, ho depois liga ho Ministériu Juventude, Desportu ho Interiór, sira la'o to'o ba kraik, sira haree katak presiza duni regulariza sira. Para bele, sira la tuir regras, sira la tuir para sira ezerse sira-nia funsaun sira hanesan membrus de organizasaun sira-nian ho di'ak, para sira mós bele. Aleinde ne'e, lei arte marsiais ne'e la iha ligasaun ho governante ne'ebé inklina an iha arte marsiais, tanba sira-nia polítiku serví tinan 5 de'it. Maibé organizasaun arte marsiais labele asosiadu ho partidu polítiku. Lei ne'e mai para atu fó, atu regula di'ak liután ita prátika arte marsiais iha ita-nia rain. Ita ko'alia arte marsiais atu pensa dulu kira, maibé ita sempre hetan problemas arte marsiais balun ne'ebé sempre kria. Jadi ita lakohi ita nasaun ne'ebé beibeik ho problemas violénsia. Entaun, ho dekretu-lei, ho lei ida-ne'e kuandu bainhira aprova, ita sei hetan dekretus-lei ne'ebé atu regula kona-ba rekizitu sira ne'ebé regula ba arte marsiais. Atu dehan saida, atu dehan kuandu bainhira, kuandu lei ne'e kuandu entra em vigor, ita sei hasai fali avizu ida ba artes marsiais hotu atu komesa hahú fali halo rejistu foun. Tuir kritérius ne'ebé maka lei hatete. Entaun ida-ne'e maka atu fó hanoin kedas, mas agora iha prosesu diskusaun, Ha'u hanoin katak Parlamentu mós sei bolu oportunidade ba ema hotu-hotu ne'ebé karik interese ba asuntu sira-ne'e atu fó ideia, maibé inti. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.